home! Hello! Wow! Bongga, legit na legit, grabe! Ikaw na! Woo! Totoo yan, may bahay ka na, idol! Woo! Grabe. Legit talaga. Iyak na yan! Iiyak na yan! Deserve mo yan, di ba ito? Ayan na yung house unlock! House unlock! Ay! Sabi ko na nga! Wow! Sabi ko na nga ba? Grabe! Oh my God! House unlock! Totoo talaga yan! Woo! Legit! Ikaw na! Thank you so much! Woo! Ikaw na, Kuya Waring! Rosmar lang ang malakas! Diwata! New home! Hello! Wow! Bongga, legit na legit, grabe! Ikaw na! Woo! Totoo yan, may